Akhirnya kita bisa nikah juga ya, Sinta. Kamu bahagia nggak nikah sama aku? Sin? Sinta, kok kamu diem aja sih? Untung cuma mimpi. Ih, amit-amit banget kalau misalnya gue nikah sama Sisil. Waduh. Hari ini kan gue lamaran sama Sinta. Kok kamar mandi gue jadi begini? Aduh, ini lemari gue, bukan kamar mandi. Suroso! Mas Suroso! Iya, Mbak Sinta. Mas Suroso, mana bajuku? Aku udah cari ke mana-mana, Mbak. Iya, dapet nggak? Kamu nyarinya ke mana sih? Aku udah nyari ke mana-mana, Mbak. Aduh, Mas Suroso, kamu tahu nggak baju hijau yang mendadak hilang itu mau dipakai buat apa? Buat acara lamarannya Mas Kuncoro, Mbak. Nah, penting banget kan, Mas? Itu baju udah disiapin berbulan-bulan loh. Aku nggak mau tahu, pokoknya cari sampai ketemu. Lah, mesti cari di mana lagi, Mbak? Aku udah telusuri isi rumah ini loh, Mbak. Nggak ngerti, dibongkar aja semuanya. Oh ya, Mbak. Gimana kalau begini aja, Mbak? Biar lebih cepet dapat nyarinya, Mbak. Mana? Saya nyarinya ke sana, Mbak Sinta nyarinya ke sana aja. Kita berpencar aja, Mbak. Nyuruh aku. Kamu yang cari sampai ketemu. Kak, ko dapat apa? Itu tadi tuh Kaka Sinta baju toh? Kenapa kaka ko sembunyi? Sa tidak sembunyi. Baru kenapa ada di kaka? Kaka ada pegang nih. Tadi itu Sinta de suruh sa buang baju ini. Buang? Masih bagus nih. Kenapa dibuang, kaka? Sa tidak tahu. Oh, kaka, sa kasih tau kaka. Kaka kalau pake baju ini toh, kaka kentara cantik sekali. Betul ini. Ko tidak usah rayu saya. Tapi sa mo minta tolong ko e. Ko tolong buang Sinta de pu baju nih. Mau buang ke mana, kaka? Terserah ko sudah. Loh, itu kan, aduh. Ini kan bajunya Mbak Sinta. Dari tadi dicari-cari, ternyata ada di sini toh. Sini, aku kembali sama Mbak Sinta aja. Tidak bisa. Bisa. Tidak bisa. Bisa. Tidak bisa. Bisa, Mbak. Tidak bisa. Bisa. Tidak bisa. Bisa. Tidak bisa. Ya ampun, robek. Maaf, Pak RW, saya minta waktunya sebentar. Perkenalkan, nama saya Romli, sekretaris RT, dan saat ini saya lagi mewakili Pak RT dengan tugas-tugasnya karena Pak RT lagi pulang kampung. Gue demen sama lo nih. Ngomong lo tuh kayak petasan renceng, kagak berhenti-berhenti. Lu sekretaris RT lo? Betul, Pak. Lu tinggal di mana lo? Pak RW tidak perlu tahu saya tinggal di mana. Gue belum pernah lihat nih. Tapi Pak RW maaf, ngomong-ngomong rumah warganya di mana ya? Lo sebagai sekretaris RT, kudunya lu tahu. Maaf Pak, jangan sentuh saya. Oh, iya, maaf. Nah, rumahnya di sono, dekat rumah Pak RT. Kalau begitu Pak RW, itu wilayah saya, itu wewenang saya sebagai sekretaris RT untuk mewakili warga yang akan lamaran, bukan tugasnya Pak RW, maaf sekali. Eh, tuh orangnya lebih kenal gue sebagai RW, sama gue kagak kenal sama lo. Ya kalau begitu, saya ikut Pak. Dari tadi juga nggak ngomong begitu. Gitu ya Pak. Saya lupa. Lupa, lupa. Ini kenapa kebayaku bisa bolong begini? Tuh Mbak Sisil. Ko bilang apa? Tuh gara-gara koi. Aduh, udah diem deh. Ini pasti pertanda buruk ini. Iyo, pertanda buruknya tuh pernikahan ini tidak direstui. Udah deh, nggak usah dihubung-hubungin gitu Mas Enop sama Mbak Sisil. Tapi Mas Enop sama Mbak Sisil tuh nggak usah khawatir. Kalian kan tetap bisa tinggal di sini. Kalian tuh udah aku anggap seperti keluarga sendiri. Oke sudah kalau begitu Kaka Sinta. Sa dukung 100% Kaka Sinta nikah dengan Kaka Kuncoro. Karena Kaka Sinta su baik ke kita. Sinta, aku datang ke sini untuk melamar kamu. Apakah kamu menerima lamaran saya? Adinda Sinta, saya datang ke sini untuk melamar kamu. Apakah kamu menerima lamaran saya? Nah, ini rume warga gue yang mau lamaran, namanya Kuncoro. Maaf, Pak RW, saya sudah tahu Mas Kuncoro. Eh, sok tahu lu, kenal di mana lo? Rumah RT aja lu nanya sama gue. Halo, Mas Kuncoro. Saya Romli, sekretaris RT. Untuk sementara menggantikan tugasnya Pak RT di komplek ini. Oh, iya, iya, iya. Romli ya? Kayak kita pernah ketemu di depan komplek, nggak sengaja papasan kayaknya. Eh, Coro, kenal di mana sama dia? Eh, Coro, Coro. Kan kayaknya tadi, Pak. Eh, ngomong-ngomong, Pak RW, gimana penampilan saya, ha? Keren, keren ya. Dasinya panjang. Asik ya? Set. Ketawa? Kuncoro, Kuncoro. Anti mainstream. Ah, iya, iya, iya. Iya, gua lupa. Ingetan lu taruh di mana? Mas Rus, Mas Rus, ini gawat sekali, gawat. Apa yang gawat, Mas Enot? Kakak Sisil mau sabotase ini acara lamaran ini. Siap, Mas, beres. Eh, begini, Mas Roso, ko musti ikuti Kakak Sisil pu pergerakan itu, ko ikuti semua. Iyo, eh? Siap, Mas, siap, Mas. Aduh, Mas Enot. Mas, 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 Mas. Aduh. Aduh. Mas Enot. Kenapa toh, Mas? Ini pasti gara-gara Kakak Sisil ini. Kenapa toh, Mas? Sa sudah potong kursi. Kalau tamu dong duduk, dong jatuh. Kakak. Ko kenapa, Eno? Kakak, kenapa ko potong kaki kursi? Sa tadi barusan jatuh nih. Iyo, sa potong kaki kursi supaya tamu tuh dong jatuh. Sudah, Kakak Sisil. Kakak tuh harus ikhlas kalau Kakak Sinta tuh harus nikah dengan Kakak Kuncoro. Sa tidak pernah ikhlas. Kalau begitu Kakak stop sabotase-sabotase ka apa barang ka itu. Bikin malu Kakak Sinta saja. Kakak Sinta su bae ke kita baru. Gimana? Udah oke kan? Keren. Jadi siapa nih yang bakal jadi wakil saya? Saya dong. Saya dong, Pak. Gue. Saya dong, Pak. Oke, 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 oke. Gini, gini, gini. Kalian bisa jadi wakil saya, oke? Nanti ganti-gantian aja, ya? Nah, gitu aja. Nggak bisa, nggak bisa. Ah, nggak gitu. Bentar, bentar, bentar. Berisik banget. Maya sama Ningsih mana nih sekarang nih? Mesti kan mereka udah datang nih. Eh, udah deh, kalau gitu gua telepon aja, ya. Ah, cerdas. Ya, halo? Ya, apa? Gimana, Pak? Ada, ada. Ada pulsa nggak? Ah, ini deh. Ya, ayo lo, ikut gua. Maaf, Pak RW tidak bisa nyuruh saya.